Voilà, regarde-moi ça, mon ami. Mon petit Balou qui m'attend patiemment. On est à la rivière. On est bien là. Mais ça, mon ami. Attends, voilà, je fais là. Et tu prends bien là. Tranquille, mimine. Dans l'eau. On est tout bien. Mon Balou il est là-haut, mon Balou. Balou, tu fais moquer. Il est en train de choumer, regardez le gros con là. Hé, je te vois. Ouais, je te vois, ta mana. Petite casquette derrière, tranquille. On n'est pas trop mal, moi je dis. Il fait frais, ça change un peu. Alors il est heureux, tout est mouillé, il est content.